إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай кхидӀа хьадуьйцу Юсуф, Ӏалайхиссалам, дийцарах лаьцна дийцар. Вай кхул хьалха дийцира Юсуфийчи, Ӏалайхиссалам, чувоьллина волу цу шина къонахчунна гина долу гӀенаш Юсуфа, Ӏалайхиссалам, уьш тидара хьокъехь. КхидӀа цу вай ши гӀан тидинчул тӀаьхьа, эцу шинна цхьаъ царах баккъалла а Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ма-аллара, цунна гӀан ма-тиддара, хӀума лачкъийна, цу тӀехула цара хьала вуьйш хьалатуьйхира иза. Юха хьозарчу ваа виъна иза. Цара вахка валлалц хьозарчу вааллалц хьала а тухий латто вара, таӀзар деш. ШолгӀаниг Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам, иштта ма-аллара, цо гӀан ма-тиддара, шайн паччахьина чагӀар дуттуш, циге балха дӀахӀоьттира иза. И дӀаделла. Юсуф, Ӏалайхиссалам, шен набахти чохь Ӏаш ву, шен хан йоккхуша, шега де аьлларг ца дина. Цунна тӀедиллинера хӀара де аьлла. И ца дича, хьо чувуллур ву аьлла. Дала магийна доцург ца дархьама, иза набахти чу ваха кийча хилира, и цу чу вахара. Цунна ца хаьара ша ара маца вайр ву, амма Дала бохург дан реза вара иза, ша гуттаренна даиман цу чохь хилча а. Дала ма де бохург да а дина, маршо езаш вацара иза. Цо хӀун гойту аьлча, Дала ма де бохург и ма де. Хьуна мел чӀогӀа дезахь, хьуна мел чӀогӀа атта хетахь. Цо хӀун гойту аьлча, Юсуп-пайхамар санна, Ӏалайхиссалам, чекхвала. Цуьнга бохура, нагахь санна ахь ца дахь ша бохург, ша хьо чувуллур ву я таӀзар дийр ду хьуна. Амма хӀетте а Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ца дира Дала магийна доцург. Цундела АллахӀ Дала и тӀаьхьа чӀогӀа кӀелхьарвоккху, сий хьала а ойу, цунна даржа ло цунна, вайна ма-хаъара. Амма Юсуфанна дуьне дац, дуьне хоржуш вацара иза. Цо хаьржинарг эхарт дара, хӀунда аьлча АллахӀна муьтӀахь хуьлучо хоржуш дерг эхарт ду. Дала шена лаахь цунна дуьне ло, эхарт ло. Амма цо хаьржинехь ша дуьне ца лахь, эхарт де хьала а вало. ХӀунда аьлча АллахӀ цхьаъ веш волу стагана даиман эхарт хир долуш ду, ялсамане. Амма нагахь санна АллахӀ цхьаъ вар цуьнан дохахь, цуьнан даиман хин долу эхарт дӀадер ду. АллахӀ Дала Къуръан чохь дуккха а дуьйцуш дерг, гуттар а дукха дуьйцуш дерг, иза ша цхьаъ вар ду. АллахӀ Дала Къуръан чохь уггар дукха дуьйцуш дерг ша цхьаъ вар ду. АллахӀ Дала иштта Къуръан чохь уггар дукха дуьйцуш дерг ларло бохуш, иза шеца накъост вар ду. ХӀунда? Нагахь санна АллахӀаца ахь накъост вахь, хьан карара дуьне а, эхарт а дӀадела. Амма нагахь санна ахь АллахӀ цхьаъ вахь, хьан карахь дуьне а хир ду, эхарт а хир ду. И муха ду? Дуьнен чохь дог паргӀат хир ду хьан. Сатуьйсуш хир ду хьан дог АллахӀах, дуьзина хир ду хьан, токкха хир ву хьо. Амма эхарт дийнахь гуттарниг а даиман хир долу, «وإن الآخرة لهي الحيوان», боху Дала. Ткъа амма эхарт и ду дахар. Хьайаван бохург хӀун ду хьуна аьлча, Ӏеламчу наха хӀун боху? Мотт хуучара, керча а керчаш, даиман хийцалуш, даиман кегалуш, дикачу агӀор, хазачу агӀор ду бохург ду боху иза. Дебаш, даиман меттахвуьйлуш. Цу кепара ялсаманан чохь а наб еш вац, аьлча дуьнен чохь а айхьа хӀун леладо ца хууш наб йо ахь, хара деш. Амма эхарт дийнахь наб кхеташ вац, даиман сема ву хьо. ХӀунда? ЦӀа далахь ялсаман чохь дац кхачам бацар. Ялсамани чохь дац кхачам бацар. И хӀун ду? Наб яр ду. КӀадлой наб еш ма яц ахь дуьнен чохь. Хьан хьекъал кӀадло, хьан дегӀ кӀадло, хьан дог кӀадло. Царна садаӀа деза, цундела йо ахь и наб. Мел чӀогӀа ца кхетийта гӀертахь а, хьуна кхета наб. Масала, цхьана дийнахь, шина дийнахь ахь наб ца йинехь, воьдуш лаьтташехь наб кхеташ хуьлу, хиъна Ӏашшехь наб кхета. ХӀунда эцу хьан дегӀанна наб еза, кхачам бацар ду цуьнан кху дуьнен чохь, дегӀаца. Амма эхартахь дац. Эхартахь кӀадвалар дац, цундела наб яц, и цхьаъ ду. Эхарт дийнахь валар дац, цундела наб яр дац, и шиъ ду. Эхартахь валар лийр долуш ду. Ткъа набба иза ахул мавти, валаран ваша ву аьлла ду. Ткъа ялсаманехь лийр волуш вац, ялсаманехь кхачам бацар дац, цундела эцу стага я наб ца йо, я эцу стага, и стаг я кӀад ца ло. Цундела цо наб ца йо. Лахиял хьайаван боху Дала. И хӀун ю хьайаван? Даиманна меттахвуьйлуш вогӀу, воьдуш, вогӀуш, сакъоьруш, садоӀуш, юуш, молуш. Я кийра буза а бузий, холчу хӀуттуш вац хьо. Юуш хьан самукъадолий долу, даиман самукъадолуш юуш хир ву-кх хьо. Айхьа йиъиг дегӀе дӀа а худуш, я ворс дӀа а ца вешча дуьнен чохь санна, я тӀех ца йолуш, я кӀорда а ца еш. ХӀунда? ХӀора кемсийн каман буьртиг шен чам бу. ХӀора стом шен чам бу. Цхьа уза хилла болу, цхьа уза кхетта болу чам кхин цкъа а кхета а ца кхеташ. ХӀора хӀума шен-шен кепара ду, шен-шен чам болу. ЦӀа гинарг хьуна кхин га ца гуш. ЦӀа йиъиг хьуна кхин чам хийцалуш даиман. ХӀунда? КӀорда ца до дела. Вай олуш киций ду, дукха диъча моз къахьло, мерза долуш а. ХӀунда аьлча кӀорда до иза. Ткъа амма ялсамани чохь долу рицкъий кхачам бацар дац. Аьлчи кӀордош рицкъ дац иза. Цундела АллахӀ Дала шен ниӀматаца, шен къинхетамаца, шен комаршаллица и ялсамани чохь долу и стоьмаш ша долу бес-бесара дина. Цундела боху Дала: «Ва иннал ахирата лахиял хьайаван». Ткъа амма эхарт аьлча ялсамане, и ю шуна, и ду шуна уггар дика дахар аьлча, даиман волавелла лелаш ву хьо. Даиман самукъадолуш ву хьо, меттахволуш ву хьо. Даиман дууш ву хьо, даиман ниӀматехь дезар, ирс оьцуш ву хьо. Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам, хаьржинарг и ду. Цуьнга бохура Дала хьарам динарг да дай, паргӀат хила арахь, маьрша. ХӀан-хӀа, боху цо. Дала бохург, Дала ма де бохург да а дина арахь маьрша хуьлучул а, Дала де бохург да а дина, аьлча Дала ма де бохург да а ца дина, Далла муьтӀахь а хилла, набахти чохь тутмакх хир ву со, маьршо дӀайоккхур ю оцу дуьнен чуьра. ХӀунда? Со мел дукха Ӏийчи цу набахтехь, и набахти чекхъер ю. Амма даиман чекхъер йоцуш йолу ялсамани хир ю шена, боху цо. Цундела боху цо: «Ас-сиджну ахьаббу илаййа мимма тадӀунани илайхӀ». Набахти и шена хьоме ю шуна, безаме ю шуна, томехь ю шуна. Аша де бохург дечул а. Цундела ша набахти дӀавоьду аьлла, набахти дӀаваха иза. Аша нагахь санна, я Дала хьарам динарг да а дина маьрша хила, я и ца деш, набахти чу гӀо бахахь, Далла муьтӀахь хилла набахти чу ваха реза ву ша, Далла Ӏеса а хилла арахь хуьлучул аьлла, набахти хаьржина цо. Иза вайна ма-хаъара набахти чу вахар кхидӀа. Важа шолгӀаниг цуьнца хилларг вай ма-аллара, иза эцу паччахьина чагӀар дуттуш цига балха дӀахӀоьттина вара. Цу хьолехь, цу хенахь паччахьина гӀан го. Мисрехь волу паччахьина гӀан го. Эцу паччахьо хьадуьйцуш гӀан ду шена гонахьа болчарна. ХӀай шена гонахьа берш, боху цара. Паччахьо элира: «Шена гӀенахьа гира ворхӀ етт. ВорхӀ атто бууш ворхӀ етт. Иштта шена гира кӀан, хьадаьлла кӀа, хьалдаьлла кӀа, аххал иза иштта ворхӀ кӀа а, баьццара а, ткъа вуьйш дакъаделла а». Аьлча ворхӀ етт гина цунна берстина. Иштта ворхӀ етт гина цунна гӀийла. ВорхӀ атто берстина болу бууш ворхӀ гӀийла етт. Иштта гина цунна кӀа а тӀедаьлла баьццара. Дакъаделлий аххал, ткъа аххалла баьццара. Шен и гӀан тида, боху цо. ТӀаккха меттахь и кӀелхьарваьлларг вара Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам, гӀан тидинера-кх: «Хьо кӀелхьарвер ву, хьо аравер ву кху чуьра, хьо паччахьина чагӀар дуттуш хир ву», аьлла. Цунна хеза и цо дуьйцуш долу гӀан. Цо олу эцу паччахье: «Шена хаьа и гӀан тидур волуш волу стаг, ша вахийтийша», аьлла. Аьлча Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам, волчу иза набахти чу, цунна дуьйцур дара ша иза. ТӀаккха Юсуп волчу и вахийтина, Юсуп волчу чу кхаьчча, цо боху: «Юсуфу айюхӀа сиддикъу, Юсуп, хӀай бакълуьйш верг, ХӀунда аьлча цо цунна цӀа далахь а, иза гӀант тида ма тиднерий, цо ма тиддара шена и кхочуш хилла, вукхунна а хилла и кхочуш. Цо боху цуьнга: «أفتنا في سبع بقرات سمان», маьӀна даккхахьа шена гина долу гӀенан, боху цо. ВорхӀ етт бара берстина. «يأكلهن», уьш дууш бара, эцу ворхӀ атто баара, «سبع عجاف», иштта ворхӀ гӀийла етт. «وسبع سنبلات خضر», иштта ворхӀ кӀа баьццара. «وأخر يابسات», ткъа вуьйш дакъаделла, я мажделла. «لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون». ХӀинца ахь цу гӀенан маьӀна хьааьлча, ша цу гӀенан маьӀна дуьйцур дара нахана, юха наха шаьш дан дезарг дархьама. Цу хьолехь а, дукха хьолехь гӀан хӀунда туьду хьуна аьлча, гӀан туьду цу гӀенан маьӀна доккхий нийса долу, ахь хӀара де, хӀара ма де хьоьга алархьама. Нагахь санна ахь хӀара дахь, масала, хӀоккхахь зе хир ду хьуна, хӀара ца дахь, хӀоккхахь пайда хир бу хьуна. ХӀунда аьлча Дала гойтуш хӀума ду иза. Вай хьалха элира, гӀан кхоъ ду аьлла. Цу кхаанах цхьа гӀан иза ду Делегара. И Делегара долу гӀан цхьа хӀума де я цхьа хӀума ма де аьлла хуьлу иза. ХӀара дахь иштта дика хир ду хьуна, хӀара дахь иштта вон хир ду хьуна аьлла. Хьо ларвалийтархьама. ТӀаккха Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам, и гӀан туьду. Юсупс боху. Доцца аьлча, гӀан гина цунна ворхӀ берстина атто, ворхӀ гӀийла етт бууш. Иштта гӀан гина цунна ворхӀ баьццара кӀа хьаладаьлла, ворхӀ дакъаделла а. Ткъа и гӀан тидахь, боху цо. Юсупс и гӀан туьду, цо боху: «قال تزرعون سبع سنين دأبا فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون». Аша ворхӀ шарахь кӀа дӀаде, боху цо. Шаьш дууш долчул совнаха кхидӀа долу кӀа шен эцца беттанаш чохь хьа а ца доккхуша дуьтийла аша. «ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد», юха и ворхӀ шо дӀадаьллачул тӀаьхьа кхин ворхӀ шо догӀур ду шуна хала, кӀа тӀе ца долуш, я къелла. Аша дӀадийна долу, ворхӀ шарахь аша гулдина долу кӀа дарий, и дуур ду аша. Амма ворхӀ шо гӀийла догӀур ду шуна. «ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون». Цу кепара Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьехар до царна, ворхӀ шарахь кӀа тӀе дер ду шуна, юха вукху шарахь аша и гулдина долу кӀа дуур ду аша. Аьлча шайна даа кӀа дӀадилла хьалхе. ХӀунда аьлча кхин тӀейогӀур йолуш хало ю шуна, эцу халонна дуьхьала шайна дӀадилла кӀа, боху цо цаьрга. Цу кепара Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам, царна и гӀан туьду. ТӀаккха и гӀан Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам, тидина долу церан паччахьна дӀахьо, эцо иштта и боху олий. ТӀаккха паччахь реза хуьлу цунна. КхидӀа хьадуьйцу сийлахь волчу Дала: «وقال الملك ائتوني به». ТӀаккха цу паччахьо элира боху: «Схьавалавенаш шена», аьлла. «فلما جاءه الرسول», юха эцу паччахьо вахийтинарг хьавеача, и волчу Юсуфе, хьо хьавалаве боху аьлча, Юсуфс олу цуьнга: «ارجع إلى ربك». Эцу хьайн эла варий, и волчу дӀагӀо, боху цо цуьнга. «فاسأله», хаттахь цуьнга: «ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن؟» ХӀунда хедийнера эцу зударша шайн и куьйгаш? ХӀун бахьана дара цара и куьйгаш хедар аьлла? Вай кхул хьалха дийцира-кх, Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам, и кхаьбна йолу зудчо ша бехке йича, цо кхидӀа болу зударий хьа а кхайкхина, кӀедче охьа а ховшийна, царна кара арш а даьлла, яма охьа а йиллина, арш сиха а до езаш йолу. Юха Юсуфе хьавола элира, ткъа Юсуф дукха хаза волуш, цецбевлла, цара шайн куьйгаш хедийра, хедадо ца до ца хууш аьлла. Цундела Юсуфс и доху дуьйцург, Ӏалайхиссалам. Цо боху: «Хатта алахь цуьнга, эцу зударшка шаьш куьйгаш хӀунда хедийнера», аьлла. «إن ربي بكيدهن عليم». Ткъа баккъалла а шен Дела ва ма ву евзуш цу зударийн мекалло, церан хӀилла. «قال ما خطبكن إذ راودتن يوسف عن نفسه؟ قلن حاش لله ما علمنا عليه من سوء». Юха цо хаьттина цаьрга, цу зударшка: «И хӀун дара, ша дерриге хилларг?» аьлла. «Вон, дика хӀун даьлла цуьнгара?» Цара боху: «Делора цуьнгара цхьаллиг цхьа вон хӀума ма ца хиъна шайна. Цхьа а вон хӀума даьлла ма дац цуьнгара». قالت امرأة العزيز, тӀаьхьа юха и дуьххьара и бехке а вина, и ша долу, и хӀума дӀадолийна йолу, и зулам дӀадолийна йолу и зуда, Юсуфан, Ӏалайхиссалам, коча а йиъна, юха гӀуллакх ца хилча, шен и чуволлийтина йолу зуламца, цу зудчо боху: «الآن حصحص الحق, хӀинца бакъдерг гучудели-кх. أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين». Шен бехк хилар тӀелеца цо, ша бехке яра, баккъалла и бакълуьйш ма ву. Аьлча цунна коча яханарг, и дӀадолийнарг ша яра, Юсуф цӀена ву аьлла, Юсуф цу кепара цунна тӀекхоьллина йолу цӀе дӀаяьккхи. «ذلك ليعلم», боху тӀаккха, «أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين». И ша дерриге а дара боху цо. Хаийтархьама, и ша кхаьббарг варий цунна, ша цунна тешнабехк ца биний. Ибн Касир боху: «أني لم أخنه أي في زوجته», аьлча ша кхаьбна волу и стаг варий, цунна ша тешнабехк ца биний эцу шен зудчун хьокъехь. И дара шена хаа лууш дерг, и гучудаккха бакъдерг. ХӀунда аьлча, Ӏажалла, масала, хьоьга цхьана бусалба стаго шен ненан я шен йоӀан я шен хӀусамненан дола дахьара аьлла хьоьга, аманат делла. Амма, масала, хьоьга дола де аьлла йолу и зуда хьан коча еана, хьан бехк боцуш, я хьуна цхьа хӀумаш дуьйцу цо, хьо цӀена волуш. Хьуна луур ма дайца хьайна тӀекхоьллина йолу цӀе дӀаяккха. Зудчун санна стаганна а догӀу и эхь, новкъа а догӀу цунна. ХӀунда аьлча хьайгара даьлла доцург хьоьгара даьлла аьлча, иза эхь ду, хьан сий тӀе кхийдар ду иза. Цундела, масала, эцу стага жима волчхьана дуьйна кхиийна Юсуф, Ӏалайхиссалам. ТӀаьхьа юха цунна, хьажа, аса оццул кхиийначехь, масала, я сан зудчунна тӀекхевди-кх хӀара, аьлча, цунна новкъа догӀур ду иза хьанна а. Ткъа Юсуфа боху, Ӏалайхиссалам, и ша дерриге дан ма дара, хаийтархьама цунна, ша и воцучу хенахь, и араваьлла лелачу хенахь тешнабехк ца биний шен зудчуьнца. ХӀунда аьлча, масала, хьоьга, хьоьх теша а тешаш, шен йиша я шен нана, шен йоӀ хьоьца йитча, ахь цуьнца зина дича, ахь динарг хӀун ду? Ахь бинарг тешнабехк бу. Нагахь санна иштта далахь, вал-Ӏиязу биллахӀ, АллахӀ Дала лардойла вай цу хӀуманах. Амма хьоьгара и даьлла а доцуш, даьлла баха, хьуна тӀекхуллуш ерг цӀе ю. Ткъа хьуна хӀуъа дина, хьайна тӀекхоьллина йолу цӀе харц юй дӀагайта луур дара. Ткъа Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цу кепара дӀагайти, тӀаккха боху цо: «وأن الله لا يهدي كيد الخائنين». Ткъа АллахӀ Дала цкъа а нис ца йо ечеран харцо. Даиман АллахӀ Дала харцо гучуйоккху юьхьӀаьржо хӀуттург. «وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم». Даим олуш ду сино хьал ийзо, латто охьаэзо. И са даиманна къийсалуш ду эцу дегӀаций, вониг хьоьхуш. Дала сурату Фуссилат чохь ма-аллара, вай хьалха дийцира иза: «لم شهدتم علينا», боху, эцу синоша болу дегӀан догӀмашка, аша вайна тӀе тешалла хӀунда де аьлла. ТӀаккха цара эр ду: «أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة». Шаьш кхоьллина ду, аьлча шаьш дистхилийтина ду цу Дала, массо а адам дистхилийтина, массо а хӀума йистхилийтина волу, боху цара, цу синоша, аьлча цу догӀмаша. Массо а хӀума ша йистхилийтина волу АллахӀ Дала дистхилийтина шаьш, боху цу догӀмаша. «وهو خلقكم أول مرة», ткъа шайл хьалха шу а кхоьллина, боху цу догӀмаша синошка. И маца хир долуш ду хьуна аьлча, дуьххьара и керстанах схьабалор бу АллахӀ Дала барт хатта. ТӀаккха цаьрга барт хаттча, эцу керстанаха эр ду, шаьш къобал ца до маликаш деш долу тешал, я тептарш тӀехь дерг цхьа хӀума къобал ца до цара. ТӀаккха Дала эр ду цу керстанахе: «ХӀун тешалла къобал до аша?» Цара эр ду: «Шайн догӀмашийн тешалла бен къобал ца до шаьш». ТӀаккха АллахӀ Дала цигахь сурат Ясин чохь ма-аллара: «ويوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وأرجلهم بما كانوا، وتشهد أرجلهم بما كانوا يعملون». Шайна тешалла дийр ма ду цу эхарт дийнахь церан меженаш, боху Дала, цара мел йина йолу Ӏамал юьйцуш, бӀаьро, леро, куьйго, чо тӀехь бист хир болуш бу. ТӀаккха и меттахь эр долуш ду цу синоша, догӀмашка: «ХӀунда де аша вайна тӀе тешалла, хӀинца вай жоьжахати чу гӀур ма ду», – аьлла. ТӀаккха цо дегӀо эр ду: «Ша дист хилийтинарг массо а хӀума йист хилийтина волу АллахӀ Дела ву. Ткъа шу, хӀай синош, шайла хьалха кхоьллина ду». Цу кепара Юсуф, Ӏалайхиссалам, цунна тӀететтина болу бехк дӀа а болу, иза маьрша а волу, ара а волу. Кхузахь лууш дерг кхин хӀун ду хьуна аьлча, нагахь санна хьуна тӀе цхьа хьал хӀоттахь, нагахь санна хьуна тӀе цхьа хьал хӀуттий, хӀара хӀума де, Дала магийна доцуш долу, хӀара хӀума ца дахь, хьуна хӀара зе хир ду хьуна олий, и Дала хьарам дина долу хӀума да а дина кӀелхьарвала ма гӀерта. Дала хьарам дина долу хӀума да а ца деш, хало харжа, и халонах атто хир ю хьуна Юсуф-пайхамарна санна, Ӏалайхиссалам. Цундела дуьненан дахар ма харжа, даиман АллахӀан дахар харжа, и хьан АллахӀан дахар хоржий, АллахӀ Дала хьо дуьненахь а Юсуф санна, Ӏалайхиссалам, юьхь кӀайвийр ву хьуна, эхарт дийнахь декъала хир ву хьо. ХӀара дийцар вайна цхьа Юсуф лаьцна, Ӏалайхиссалам, дийцархьама иштта дуьйцуш дац, вай кху дийцарх масалш эцархьама, пайда эцархьама, и санна чекхдовлархьама ду. И Юсуф, Ӏалайхиссалам, пайхамар хиларх, иза царна вай санна лазош хилла шуна уьш. ТӀаккха вайн санна даг чу кхерам богӀуш хилла шуна уьш, кӀадлуш хилла шуна уьш, баха лууш хилла шуна уьш. ТӀаккха вайн чохь болу санна лаамаш хилла хьуна царна, зударий бало лууш, яа лууш, мала лууш, дӀабийша лууш. Амма цара Дала магийначул совнах чекх ца бийлина уьш. Царна тӀе халонаш яьккхина шуна, царна тӀе цӀе кхоьллина шуна, амма уьш чекхбевлла Далла тӀе а товш. Чекхбевлла уьш Далла тӀе а товш. Цундела АллахӀ Дала дуьнен чохь хьестабо уьш, юьхь кӀай хилла уьш, эхарт дийнахь хьестабо уьш, ялсаманехь хир бу уьш. Дала вайна хӀорш буьйцу, хӀокхарах вай масал эцна, вай хӀорш санна чекхдовлархьама. Нагахь санна хьуна тӀе хьал хӀоттахь, Дала ма де бохург дина дуьне хоржу ахьа, я Дала де бохург дина эхарт хоржу ахьа аьлча, эхарт харжа. Нагахь санна хьо чувуллуш ву алахь, я хьоьга кхин цхьа зе деш хьуна ду хьуна алахь, Дала ма де бохург ахь дахь Ӏад вуьту, ца дахь хьо чувуллу алахь, хьо чуволлар харжа, я муьлхха кхидӀа зе харжа, АллахӀ Дала вуьтур вац хьо. وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي. ТӀаккха эцу паччахьо аьлла: «Схьавалаве и шена, ша и шена вуьтур ву», аьлча, шена уллехь вуьтур ву ша, даржа лур ду ша цунна. فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. Юкъахь Юсуфийци, Ӏалайхиссалам, цу паччахьо къамел дира, цхьаболчара и бусалба хилла ву аьлла ду. قال اجعل لي على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. Юсуф цигахь элира тӀаккха: «Ша хӀоттавехьа дарже, тӀаккха ша баккъал ва ма ву, тешаме, хууш а, хӀума лардан хууш, шен болх бевзаш а». ИншаАллахӀ, кхидӀа цо бина болу болххий, цуьнан вежаршах лаьцний, цуьнан дех лаьцний схьадуьйцур ду вай. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.